ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. АллахӀера салам-маршалла хуьлда шуна, бехк ма билла аша, гӀалат ваьлла шуна, денош цхьаъ исдаьлча, важа исдаьлча, важа 8:30 ю. Тахана понедельник долуш санна, иштта кхетта со, сайн дагахь гӀалат ваьлла-кх со, воскресенье 8 даьлча хила еза урокка, исдаьлча ю бохуш Ӏаш ву со паргӀатваьлла. Ай, телефон эцча ю соьга, телефон хьатоьхна къамел деш ву со. Ах, Гуьмс ма ву, соьца связи ваьлла бохуш Ӏаш ву-кх со, дац. ХӀун ду те бохуш. Урок ю вай тахана бохуш хоьттуш. Дала мукъ лахь, Дала диканна дойла кхара. Хайр. Со кийча ву, иншааллах. Дала мукъ лахь. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Аьлла, АллахӀига дуӀа дина. ТӀаккха вай Дала мукъ лахь тахана шариатский политика юьйцур ю вай. Вай дара дуьйцуша бехкамаша, имам гӀоттучу хенахь хуьлуш болу бехкамаш. في شروط الإمامة, и имама пачхьалкхан имам гӀоттучу хенахь, я йоккха пачхьалкх эр ду вай, цуьнан гӀоттучу хенахьа, إمامة العظمى олу цунах цхьаволчара Ӏеламнаха, في شروط الإمامة аьлча кхузахьа хьахийна ду элира вай бехкамаш. Доцца дуй хьуна дийцира вай, юха повторить до вай. Хьалхара болу бехкама الإسلام, бусалба динехь хила везаш ву элира вай, и объяснять деш хьадогӀуш дара вай, кхетадеш. ШолгӀа дерг التكليف, 15-ра ваьлла хила везаш ву иза элира вай. КхозлагӀа дерг элира вай الحرية, паргӀат волуш хила везаш ву иза. Лай воцуш, цхьана кӀелахь воцуш, цхьа лай воцуш бохург ду-кх иза, паргӀат волуш. ТӀаккха кхуза жайнашкара маьӀ-маьӀнера ислам веб чуьра Мактаба Шамила аьлла, тӀаккха Сиясат шарӀия Ибн Ӏумар, то есть Аби Ӏумар бохуш ву-кх вай, цӀахь хилла волуш ву иза, цуьнан жайна ду Сиясат шарӀия аьлла. Также Имаматул Ӏузма عند أهل السنة والجماعة аьлла жайна а ду. ТӀаккха цу чуьра бес-бесара дуьйцуш ду шуна. Имаматул Ӏузма عند أهل السنة والجماعة аьлчахьа, иза а хьахийр ду вай хӀинццехь. ДӀадоладалле вай подробность йийца. ТӀаккха кхузахь элира вай, вай жайни чохь, Ваджиз бохуш долу жайни чохь болу бехкамаша бархӀ бу аьлла хьахийна бара-кх цо. Хьалха дерг ислам, шолгӀа дерг 15-ра ваьлла хилара, кхозлагӀа дерг паргӀат волуш хилара, лай ца хилара, цхьана кӀелахь ца хилара, бохург ду-кх иза, паргӀат хила везаш ву. ДоьалгӀа дерг الذكورة, боьрша хила везаш ву, зуда а йоцуш. ПхоьалгӀа дерг иджтихӀад, муджтахӀид, Ӏилма долуш хила везаш ву бохург ду-кх иза. МуджтахӀид мутлакъ хуьлу иза, я цхьа тӀалибул Ӏилм, цхьа муджтахӀид хила везаш ву-кх иза, Ӏилма долуш. ПхоьалгӀа дерг ду шуна иза, вай жайни чу хьахош дерг. ЯлхалгӀа дерг ал-Ӏедли, ал-Ӏадала бохуш дерг ду, Ӏедли хила везаш ву иза. Ай даккхий къинош доцуш, кегий къиношах ларлуш волуш, тӀаккха хила везаш ву иза. ТӀаккха ворхӀалгӀа дерг бусалба верг-м. Бусалба верг хила везаш ву, тӀаккха къиношах ларлуш верг хила везаш ву. Даккхий къинош доцуш, кегий къинош ларлуш верг. ВорхӀалгӀа дерг кифаят, ша кхачаме волуш хила везаш ву иза, шен мненица бохург ду-кх вай иза. Къурайши волуш хила везаш ву иза аьлла ду бехкамаша хьахоша вай жайни чохьа. Масалан, Ахьлу Сунна вал ЖамаӀа гергахьа, Имаматул Ӏузма аьлла жайни чохь муха баха, хьалха болу бехкам боху цара, цара маса хьахийна, 11 бехкам хьахийна цара имам гӀоттучу хенахь. ТӀаккха цара государстван паччахь хуьлийла и баха, я йоккха пачхьалкх халифатан Имаматул Ӏузма аьлла, цуьнан хуьлийла аьлла, 11 бехкам хьахийна цара. Бусалба хила везаш ву, 15-ра ваьлла хила везаш ву, хьекъал чохь волуш хила везаш ву баха. Ал-хьуррия, паргӀат волуш хила везаш ву, иза закаран, боьрша стаг хила везаш ву боху, пхоьалгӀа дерг, ялхалгӀа дерг Ӏилма долуш хила везаш ву, ал-Ӏилм аьлла, ворхӀалгӀа дерг ал-Ӏадалату, Ӏедали хила везаш ву, даккхий къинош доцуш бохург ду вай иза. БархӀалгӀа дерг ал-кафаату нафсия, шен дегӀан царна кхачам болуш, куьйгаш, когаш долуш, ал-кафаатул джисмия, нафсия, то есть шен дегӀан майралла царна бохург ду, кхузахьа тӀаккха шолгӀа дерг, иссалгӀа дерг, джисмиян, дегӀан царна куьйгаш, когаш долуш, бӀаьрса долуш, къора воцуш бохург ду-кх вай иза. ИтталгӀа дерг Ӏадамул хьирси Ӏалал имамати аьлла хьахийна цо, кхечара обычно цхьа гӀучу кепара хьахийна, делахь жайнаш чуьра ду шуна иза. Ӏадамул хьирси, сутара хила везаш вац иза, дарж дезаш, дарж дезаш верг гӀоттуш вац элира вай, Ӏеламнаха хьахийна ду иза. ИтталгӀа бехкам бу, паччахь гӀоттучу хенахь бусалбанеха, жима пачхьалкх хуьлийла, йоккха пачхьалкх хуьлийла иза, и сутара волуш хила везаш вац оцу пачхьалкхан аьлла. 11-гӀа бехкам къурайши волуш аьлла ду цуьнан. ТӀаккха кхечу жайни чохьа, сиясат шарӀийя ли ибн Ӏумар долчунна иджтихӀад долуш хила везаш ву, хьалха бехкам, шолгӀа дерг цара хӀун аьлла, къувват, ницкъ болуш хила везаш ву баха. Ницкъ болуш, хьоьллиг дуй хьуна, Джалутий, ТӀалутий рассказ юьйцуш ма хезна шуна Суратул Бакъара чохьа. ТӀалута малика, Дала шуна паччахь хаьржина, малик аьлла, паччахь хаьржина шуна ТӀалут бохуш верг, бастатан фил Ӏилми вал джисми, дегӀангахьа, тӀаккха Ӏилмангахь кхачам болуш хилла аьлла, Дала куц хӀоттуш ву иза. Цундела къувват, ницкъ болуш хила везаш ву боху иза. ХӀунда муха хьахийна вай аль-кафаату нафсийя вал кафаату джисмийя аьлла. Иштта чувогӀуш хила везаш ву иза. Кхузахь хьахийна аьлла, къувва аьлла. КхозлагӀа дерг хьахийна цо Ӏадлан такъийян аьлла. Цо цигахь Ӏадала аьлла хьахийна. Кхетий вай, мукъаранат вай йичахьа, мукъаранат бохург ду, цхьатера вай уьш даличахьа, дикох кхетар ду, тахана уьш йоьшуш Ӏаш вара со. Нах и бехкамаш дац. КхозлагӀа дерг Ӏадлан такъийян бохург ду, Ӏедал волуш хила везаш ву иза, даккхий къинош доцуш, такъийян, Делах кхоьруш хила везаш ву иза, даже хьарам долчух, кегийчух ларвелла хила везаш ву иза, ларлуш, карахӀат долчух ларлуш, хьанал долчух ларлуш, сов ца вуьйлуш хьанал далахь шена, такъийян аьлча баха. ВоьалгӀа къурайши волуш хила везаш ву баха цо иза, пхоьалгӀа дерг хьурран, паргӀат волуш хила везаш ву, ялхалгӀа дерг муслим, бусалба стаг хила везаш ву, керста стаг хуьлуш вац бусалба нахана тӀаккха вели. То есть имам. ТӀаккха ворхӀалгӀа дерг закаран, боьрша стаг хила везаш ву, бархӀалгӀа дерг салимул аӀдаи, дегӀан меженаш царна дуй хьуна волуш хила везаш ву, иза шен дуй хьуна куьйгаш, когаш долуш дац, бӀаьрса а долуш, къора а воцуш ду. Ва балигӀан, 15-ра ваьлла хила везаш ву иза, Ӏакъилан, хьекъал чохь хила везаш ву иза, умалишонна воцуш, 10 бехкам цо хьахабо. ТӀаккха, масалан, Мактабату Шамила бохуш долу, юкъа Гогол чу яздича карийна шуна иза, компьютерш чохь лелуш, цу чохь шортта жайнаш хуьлу, цу чохь имаматан нагахь бархӀ условие хьахайо цо дуй хьуна. ТӀаккха ислам, бусалба хила везаш ву, шолгӀа дерг 15-ра ваьлла хила везаш ву, кхозлагӀа дерг хьекъал чохь хила везаш ву, Ӏовдал верг мегаш вац кхунна. Шиитча, имамитча, церан магадо шуна, 15-ра ваьлла ца хилча магадо шуна. Ненан кийрахь долуш долу бер имам хила йиш ю баха церан. То есть шайн мала управлять дан гӀерташ бу-кх уьш. ДоьалгӀа дерг аль-хьуррия, паргӀат волуш хила везаш ву. ПаргӀат, цхьана кӀелахь хила везаш вац, цхьана зависим волуш кӀелахь хила везаш вац и саг. Кхетий вай, паргӀат хила везаш ву иза. Лууш дерг хӀун ду? Лай. И лай паргӀат ца хилар бахьана долуш, цхьана элан подчиненехь волу дела, эло эцна волу дела, цундела дуй хьуна мегаш вац и бусалба нахана. Кхетий вай? Вай бусалба нах шарӀаца гӀоттучу хенахь бохург ду, вай паччахь гӀоттучу хенахь. Цхьана кӀелахь валахь юха дуй хьуна, протекторат бохуш цхьа хӀума ша дийца буьйлабелла бусалба наха шайна юкъахьа. ТӀаккха дуй хьуна цхьана кӀелвечу хилча юха а гуш лаьттачех дуй хьуна бусалба нехан имам ца хуьлу цунах, бусалба нехан паччахь ца олу цунах тӀаккха дуй хьуна. ТӀаккха ялхалгӀа дерг аль-иджтихӀад олу цунах, муджтахӀид хила везаш ву, Ӏилма долуш, ворхӀалгӀа дерг, скорее всего, Аллаху аӀлам, кхузахьа вай пропустить дина ду иза. Хила там бу шуна кифаят долуш, я Ӏадалат долуш аьлла хила там бу шуна кхузахьа. Делахьа, ялхалгӀа дерг иджтихӀад аьлла, ворхӀалгӀа дерг пропустить дина иза, бархӀалгӀа дерг сиххьатур раъй, мнение нийса йолуш хила везаш ву аьлла хьахийна ду цо. Ислам веб чохьа цара муха хьахадо аьлча, условия имама аьлчахьа, бусалба хила везаш ву, ат-таклиф, 15-ра ваьлла хила везаш ву, дукура, боьрша хила везаш ву, доьалгӀа дерг кифая, кхачаме хила везаш ву, кхетий вай, шен мнение царна дуй хьуна. И также кифая аьлла цу чу догӀуш хӀун ду, могушаллица цхьаьна бохург ду иза, куьйгаш, когаш долуш дац. Аль-хьуррия аьлча паргӀат хила везаш ву, лай воцуш элира вай, цхьа кӀелахь а воцуш. Аль-Ӏадалату ялхалгӀа дерг ду-кх, Ӏадала бохург ду, даккхий къинош доцуш, кегий къинош гена вуьллуш волуш, вал-иджтихӀад, муджтахӀид волуш аьлла далийна цо. ТӀаккха муджтахӀид бохург ду, цхьа Ӏилма долуш хила везаш ву, шариӀатский Ӏилма долуш хила везаш ву, бусалба нахана гӀоттуш волу паччахь ду. ВорхӀалгӀа дерг саламатул ядайни аьлла кхузахь ду. Кифая аьлча тӀаккха кифаяту бир-раъй аьлла хила ду кхузахьа, ну кхуза ворхӀалгӀа долчуьнгахь боху саламатул ядайни, могуш волуш хила везаш ву, куьйгаш, когаш долуш, когаш болуш, тӀаккха дуй хьуна бӀаьрса а долуш, къора а воцуш. ХӀоттийначул тӀаьхьа куьг даккха мегаш ву, мегаш ву дера. Амма восьмой дерг, бархӀалгӀа дерг насаб боху, къурайши хила везаш ву иза аьлла. ХӀинца хӀара условишкахь разногласиш ю Ӏеламнехан, кхетий вай? Массо а Ӏеламнехан цхьа а разногласие йоцуш, бусалба нахана бусалба верг бен мегаш вац аьлла, цу тӀехь цхьа а разногласие яц шуна. Кхийтирий вай, баракаллаху фикум. Юха и более подробно шуна деша далахь, вай иштта отдельно разбирать дийр ду и хӀуманаш, и условиш. Кхетий вай? ТӀаккха шуруту ахлил хьалли вал Ӏакъди хьахайо кхузахьа, Имаматул Ӏузма аьлла жайни чохьа, цо цу чохь хьахош дерг, ахлил хьалли вал Ӏакъд болуш болчу нехан бехкамаш шу боху аьлча, бусалба хила везаш хилар иза, хьекъал чохь хилар, хьекъал чуьра ваьлла воцуш, къаьркъа молуш верг мегар вуй, мегар вац имам гӀотта къаьркъа молуш верг бусалба нахана. ХӀунда аьлча хьекъал чуьра дӀаволла дера иза. ТӀаккха ذكورة ду хьуна, боьрша стаг хила везаш ву, зуда мегаш яц. ДоьалгӀдиг бах цо, الحرية, паргӀат волуш хила везаш ву иза, лай воцуш. Юха более подробный йолуш условия хьахайо цо, пхоьалгӀаниг العدالة боху, أهل الحل والعقد бац, люди силы и власти. Ай Ӏадала даккхий къиношха, кегий къиношха ларлуш, Ӏедал волуш хила везаш ву бохург ду иза. ЯлхолгӀаниг Ӏилма долуш хила везаш ву иза. Ӏилма доцург тӀаккха أهل الحل والعقد хӀотталуш ца хуьлу-кх. ВорхӀалгӀаниг رأي والحكمة, шен раъй йолуш, шен хьикмат долуш хила везаш ву иза. بارك الله فيكم. Ну, цуьнан оцу хӀора дешан шен подробность чу. Вай жайни чу доьлху вай, رابعا аьлчахь, ذكورة боьрша хила везаш ву элира вай. فلا تنعقد الإمامة لامرأة إجماعا. Ӏеламнехан барт хила аьлла, вай хьалха кхоъ хьахийра, хӀинца доьалгӀаниг хьахош ду вай. فلا تنعقد الإمامة, имам хуьлуш вац-кх зудчух бусалба нахана. إجماعا, иджмаъ хила. Я ламаза хьалха воккхуш вац иза, я пачхьалкхан хьалха воккхуш вац иза. Школан хьалха яккха мегар дуй зуда? Мегар ду школан хьалха яккха. Класс чу хьалха яккха мегар дуй? Мегар ду класс чу хьалха яккха. Зударшна хьоьхучу хенахь ду. Къаьсттина зударшна школехь ду хьуна. وإذا اتصفت بجميع خلال الكمال وصفات الاستقلال. Нагахь санна и зудчун куц хӀотталуш далахь кхочуш долуш долу сифаташца а хьалха йоккхуш яц-кх бусалба наха. والأصل في ذلك قوله صلى الله عليه وسلم, основа хӀун ю цуьнан, бух хӀун бу, Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, олийла аша. عندما بلغه أن أهل فارس, перш бац, цара хӀун до аьлла Делан Элчанга кхаьчна хилла-кх. ملكوا بنت كسرى. Цара хӀун деш хилла пачхьалкхехь шайн королева хӀотталуш хилла-кх цара, паччахь хӀотталуш хилла-кх цара шайн королли йоӀ ду. Пайхамарс аьлла, صلى الله عليه وسلم, لن يفلح, لن يفلح аьлла, декъала хир ма бац аьлла, хилане а, قوم ولوا أمرهم امرأة. Нагахь санна зуда тӀехӀуттуш елахь царна общий долуш долчу белхашна, ولاية, إمارة, إمامة хӀуттуш елахь зуда, ас дийцира-кх шуьга, вилаят бохург ду, иза хуьлийла штат. И хуьлийла, масалан, بارك الله فيكم, амир. Амира олу цунах Ӏарб маттахь аьлча зудчун. И хуьлийла халифат яц, хуьлуш яц цунах халифат. Бехкамаш хуьлуш яц иза. Бехкамашца а хуьлуш яц иза. Кхетий вай? Ӏеламнехан барт хилла цу тӀехь. ТӀаккха яра хьадис Бухари чу далийна ду, зуда хӀотталуш яц аьлла бусалба нехан, декъала хир бац уьш. وجه ذلك أن مبني الإمامة على اختلاط برجال وتشاور معهم. Ихтилат бохург хӀун ду, смешение полов, тахана цхьаъ веана-кх суна дуй хьуна, шен зуда дуй хьуна, бусалбаш бац уьш, керста нах боху суна тӀе шен бала бахьаш ду. Шен зуда иштта, иштта эскар юкъахь ю, эскар юкъа яхана шен зуда, иштта галъяьлла и боху, боьха лелайолаелла иза, цхьана сагица. Шена дукха везарг карийна цуьнан цигахь боху. ХӀунда ду? Смешение полов. Смешение полов олу цунах, кхетий вай? Дала хӀунда дина и хьарам, и смешение полов? ХӀунда хила дезаш ду пардо зударшна, боьрша нахана юккъехь? Дера хила деза пардо, масалан, хьиджаб Дала аьлла Къуръан чохь: «فاسألوهن متاعا، فاسألوهن متاعا من وراء الحجاب», пардо тӀехь Ӏаш хӀун хоттийла аша шайн хьашташ аьлла Дала. ТӀаккха и пардо лардан дезаш ду зударша, тегарша. ТӀаккха ихтилат хилар бахьана долуш хьарам дина-кх и боху. ТӀаккха и зудчунна хьекъал ца тоьа, и зуда Ӏехае атта хуьлу. Цундела مبني الإمامة дуй ша, боьрша нахаца общение ю цуьнан хуьлуш боху. ХӀун ду имамат тӀаккха? Боьрша нахаца общение хуьлуш ю иза боху. ТӀаккха шура езаш ю, и советоваться дан дезаш ю иза боху. ومبني الأنوثة على الستر, амма зуда юй ша в основе, зудчун хӀун деза, зудчун оьшург хӀун ду? Ситр, скромности, кхетий вай? Эхь хеташ хилари, къайлалари. Кхетий вай? والقرار في بيوت, шен чохь Ӏар паргӀат дуьйхьа хилари аьлла, зударшна и основа ю. ТӀаккха فضلا عن عدم صلاحية المرأة في الغالب للقهر والغلبة وجر العساكر وتدبير الحروب ونحوه مما يناط بالأئمة. Не говоря уже боху кхузахь, дуьйцуш дац боху кхузахь, зуда мегаш ю яций аьлла хоттара, في الغالب дукха долчу хьолехь, القهر нуьцкъала тӀехӀоттина долчехь, والغلبة، القهر والغلبة, масалан, эскарш леладар а, я дуьйхьа дола дар а, хьокъехь лаьцна тӀемашкахь, иштта цу гондахь долуш долу имаматах лаьцна дуьйхьа, даржашах лаьцна зудчун болх бац иза. Зудчун болх бац, зуда гена хила йиш ю оцу белхашах, بارك الله فيكم. ТӀаккха охӀла яц бохург ду-кх и зуда. И гӀоттий, и охӀла яц-кх вайн гергахь, бусалба дин гергахь, бусалба нахана гергахь. خامسا, пхоьалгӀа дерг декъала хир бац и нах. ПхоьалгӀа дерг зуда Ӏехае атта ю, тӀаккха гӀоттича, шайн зуда Ӏехае лууш болчара гӀоттайо зуда. ТӀаккха хамисан, пхоьалгӀа дерг ал-иджтихӀад боху. ИджтихӀад Ӏилма долуш хила везаш ву. Кху тӀехь Ӏеламнех цхьаболчеран разногласи ю. Кхийтий вай? Ва джумхурул фукъахӀа, дукха болу Ӏеламнах боху ду джумхур аьлча. ТӀаккха цара хӀун боху? Ӏала иӀтибари хӀаза шарт, дукха болу Ӏеламнаха яра бехкам болуш бу боху, Абу Хьанифа воцчун. Лианнал макъсуд хӀува тартибул имама, Ӏалашо хӀун ду боху, муджтахӀид ца хилар и сагга, мазхӀабан чохь хуьлийла иза, я общий хуьлийла иза, тӀолибул Ӏилм хуьлийла иза дац, Ӏилма долуш. Лууш дерг хӀун ду кхуза, порядок хӀоттийр ду боху кхуза лууш дерг, аьлла цара. Ӏала иӀтибари хӀаза шарт, ларам хӀунда дина, лараме хӀунда дина джумхурул Ӏуламаша, дукха болу Ӏеламнаха, хӀунда аьлча Ӏалашо йолу дера тартибул имама, порядок дӀахӀоттийра оцу имамас цуьнан. Ӏала вифкъи шарӀ, шарӀанца догӀуш долу порядок ю вай юьйцург, низам дуй шарӀанца догӀуш долу. Цуьнга Ӏилма ца хилчахьа, цуьнга гӀотталур яц боху ду оцу имамаш дуьйхьуна, дукха болу имамаш аьлла ду иза. Ва ла ятаатта залика илла мин муджтахӀид, муджтахӀид волчо бен гӀоттур ма яц иза боху, и порядок ю бусалба нахана юкъахь. Имам ШафиӀис хӀун аьлла, фи маӀради баянихӀи ли шурутил имами, имам бохуш дерг объяснять дечу хенахь, цуьнан бехкамаш цо буьйцучу хенахь, имам ШафиӀис боху: «Вал Ӏилму бихьайсу яслухӀу», оцу Ӏилманца цо тодо хьуна боху, «ан якуна муфтиян», и муфти ву-кх, допустим. Муфти должность елларг вац и муфти. Вопрос-ответ, шариатский вопрос дойсу цунна, шариатский ответаш дойсу цунна, муха дан деза, по шариатским правилам, основашца, Къуръан и сунна правилашца. ГӀалат валийша, наггахь гӀалат волуш ву саг, цхьа шеко яц, милла волуш ву гӀалат. Ӏумар бин Хаттаб волуш ву, кхин верг волуш ву, наггахь гӀалат болуш хилла сахьабаша дуьйхьуна. ТӀаккха кхечанхьа нисбеш хилла уьш дац, уллехь болчара. Ткъа цу меттиг дуьйхьуна муфти бохург ду, иза жоьпаш луш, Ӏилманча ву иза, Ӏилманча ву иза ша дуьйхьуна. Ан якуна муфтиян мин ахлил иджтихӀад. ИджтихӀад деш болу нах буй, царах хила везаш ву иза боху. Кхетий вай? Ва якъулу ШатӀибичо боху, хӀара стенна чохь далийна ду хьуна аьлча, жайна, Фикъхул Акбар аьлла жайна чохь далийна ду яра, хьалхара дерг. ШафиӀис аьлларг. Ва якъулу ШатӀибичо боху, ШатӀиби имам Малик мазхӀаб чохь ву шуна: «Иннал Ӏуламаа накъалул иттифакъа Ӏала аннал имаматал кубра ла танӀакъиду илла лиман нала рутбатул иджтихӀади вал фатава фи Ӏулуми шарӀи». Якъулу ШатӀиби, вай элира-кх мила ву иза, имам ву иза, Малик мазхӀабехь волуш. ТӀаккха Ӏеламнаха далийна боху иттифакъ, барт хилла аьлла. Имам гӀуттуш вац, ла танӀакъид, хуьлуш вац имам боху цара, илла лиман нала рутбатул иджтихӀад, иджтихӀад долуш вацахь иза. Кхетий вай? Нагахь санна бес-бесара Ӏилманаш Ӏамийна, муджтахӀид, основаш и Ӏамийна вацахь, Ӏакъидат и Ӏамийна вацахь, усулу фикъхӀ и Ӏамийна вацахь, усулу хьадис и Ӏамийна вацахь, усулу Къуръан и Ӏамийна вацахь, иштта усулу лугӀа олу-кх вай цунах дуьйхьуна, иштта Ӏамийна вацахь, иштта кхидолу Ӏулумаш иджтихӀадца догӀуш долу. Фатава яла хьакъ долуш, фи Ӏулуми шарӀи. Цхьа жимма а царах вацахь иза, хуттуш вац-кх иза боху дуьйхьуна. Ва якъулу Джувайничо боху хӀинца, и ШафиӀи мазхӀабехь волуш имам ву шуна, Джувайни Хьарамайни олуш ву иза, имамул Джувайни ал-Хьарамайни олуш. Аммал Ӏилму фа шарт боху, Ӏилма бехкам бу боху кхузахь. Ан якунал имам муджтахӀидан, имам муджтахӀид хила везаш ву, бусалбанийн пачхьалкхана дӀахӀоттуш волу паччахь муджтахӀид хила везаш ву боху цо. БалигӀан, 15-ра ваьлла хила везаш ву, шиӀиташ магийна элира кху имамиташа, 15-ра ваьлла вацахь а, ненан кийрахь долуш долу бер делахь а. И ша ма ву дуьйхьуна дола дан дезаш и бер. Кхетий вай, и муха хир ву имам бусалба нахана? БалигӀан маблагӀал муджтахӀидин боху, имам хила везаш ву иза боху цо, Джувайнис. МуджтахӀид, балигӀан кхаьчна волуш муджтахӀидинчу дарже. МустаджмиӀан ли сифатил муфтин, муфти волуш волу цуьнан дарж дуй, муфти волуш волу дарж боху, и бохург дац, болх дуьйхьуна цхьа Ӏедало дӀахӀоттийна. Хьалха цхьана хенахь Екатеринас юкъадаьккхина ду иза, Османский импери копи яьккхина, дола дархьама, ша дола деш волчу махкан бусалба нахана тӀехь дуьйхьуна. ТӀаккха ли сифатил муфти, муфтин сифаташ бохург ду, Ӏакъидат Ӏамийна хила везаш ву иза, ахӀлу сунна вал джамаӀа. АхӀлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат Ӏамийна хила везаш ву. Усулул фикъхӀ, усулул хьадис, усулул Къуръана, кхин йолу усулаш Ӏамийна хила везаш ву, также фуруӀаш Ӏамийна хила везаш ву. ТӀаккха ولم يؤثر في اشتراط ذلك خلاف. ولم يؤثر, асар дина яц хьуна боху, кхетий вай, и бехкамангахьа разногласис. Разногласие ю цу тӀехь, ю разногласие. Но иштта асар дина яц, как имам Абу Хьанифас ма яра дуьйхьуна. وجه ذلك أن الإمام боху هو المتبع والأسوة. ХӀунда боху цара? Имам волу дера нах тӀаьхьабовзуш, пример йолу дера. Ткъа оцу имаман хаа ма деза ша дина долу гӀалатана нах тӀаьхьабовзар буй. Ша дина долу гӀалатах къонах хила веза и юхавала. Кхетий вай? И Ӏелам саг вуй, и муфти хуьлуш волу Ӏелам саг вуй, иза къонах хила веза шен гӀалат динехь а, ша гӀалат дина аьлла, дин лардеш ву иза хьенан, оцу нехан дин лардеш ву, цуьнан тӀаьхьа и дӀахӀиттина дӀагӀур бу и нах, ткъа дакъаза бохур бу цо уьш. Къонах хила веза имамул Джавайни ал-Хьарамайни санна дуй хьуна, цо а тоба дина, ша дина долчу гӀалаташах. Ткъа имам ГӀазалис тоба дина, Илджаул Ӏавам Ӏилмил калам аьлла, шен философих юхаваьлла иза, тӀаьххьара Ӏилмул хьадис Ӏамадан а волавелла, нисвала волавелла иза, иштта велла, Дала декъал войла иза. Къонахий хилла и нах дуй хьуна. Наха хӀун эр ду бохуш ца хилла уьш. ТӀаккха дуй хьуна, кхузахь боху: في جميع مجال الأحكام, массо а ахькамашкахь, Къуръан чуьра ахькамаш а довза дезаш ву иза, хьадис чуьра ахькамаш, ахьадисул ахькам олуш ду, аятул ахькам олуш а ду, уьш девзаш хила везаш ву и саг баха, и гӀуттуш волу саг. فوجب استقلاله بتأدية الأصوب شرعا. ТӀаккха цу меттиг дуй хьуна ша независимый хила везаш ма ву иза баха. Тай муджтахид бохург ду, исследователь хуьлуш ву-кх иза. Исследователь хилча, بتأدية кхочушдеш, хӀу, асваб нийса дерг харжа хаа дезаш ву и саг хӀинца. Масалан, оцу шура юккъехь Ӏаш бу-кх хӀинца, ахӀлул хьалли вал Ӏакъд вовшахкхетта бу-кх, Ӏилма долуш болу нах бу-кх вовшахкхетта. Цара яра мнение бакъахь хета боху, хӀинца ши мнение ю-кх цигахь, допустим. Тарику салат кафир ву я фасикъ ву аьлла, и закон дӀахӀоттош ду цара шайн махкахьа, хӀокхаьршинна кафир ву аьлларг бакъахь хета боху, вукхара фасикъ ву аьлларг бакъахь хета боху, муджтахидин ши разногласие яьлла-кх цу тӀехь дуй хьуна, вай ма хаъара, сахьабаш ца хилла, ламаз дитина саг кафир ву аьлла, тӀехьабаьхкина бу муджтахидаш, эр ду вай, церан разногласие хилла. ТӀаккха ражихь дерг муьлхарг ду те, далилца, основашца хьажа везаш ву иза, шен мненица, иза шен пачхьалкхехь ша паччахь хӀоттийна волчохь и дӀахӀотта дезаш ву и низам. Кхетий вай? Ражихь дерг хӀун ду? Ӏилманца. Къуръан, Ӏаьрб мотт хаа безий цуьнан? Беза. Основаш хаа езий цуьнан? Еза. Мутлакъ, мукъаййад, хасс, Ӏам бохуш дерг хаа деза, мансух, насих, мансух бохуш дерг хаа деза, хьажа везаш ву. ТӀаккха дуй хьуна дика ду. Иштта дуй хьуна, волчу хенахь цо ши мнениех цхьа мнение харжаш, шен раъйца и ду цо цу меттиг. ТӀаккха цуьнан раъй последний мнение хуьлуш ю мажлисехьа, баракаллаху фикум, оцу шура чохь бохург ду вай, мажлисул Ӏилмангахьа участвовать деш хуьлу иза, законаш юкъадохучехьа участвовать деш хуьлу, законодательный власть юкъахьа и муджтахид. ТӀаккха шарӀангахьа في الأمور المنوطة به, го беш долу и шариатский вопросаш бохург ду-кх. وإلا لاحتاج إلى مراجعة العلماء, нагахь санна и муджтахид вацахь, Ӏеламнахана тӀе а оьхуш, цаьрга хатта дезар ву иза тӀаккха. Цуьнан иштта хьал хир ду. في تفاصيل الوقائع, эгаш долу хьолашна баха. وذلك يشتت رأيه ويخرجه عن رتبة الاستقلال. Цу меттига цуьнан мнение, цо нахе хатта волахьа, оцо и боху, вукхо и боху, ма бӀе масийтта мнение каре а там бу цуьнан. Кхетий вай? Цхьаммо ма бахара, паранжа дуй хьуна, бидӀат ю бахара боху дац. И мнение мичара яьлла, хьалха ца хилла йолу мнение, керла мнение юкъа яьлла. ХӀунда таханлера цхьаболу паччахьашна дезарг деш. Иза цуьнах хӀун олу, по заказу йина йолу мнение олу цуьнах, кхетий вай, шариатский мнение яц и, по заказу. ТӀаккха бидӀат хилла цу паранжаха, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зударша лелийна долу духар бидӀат муха хуьлуш ду, аӀузу биллахӀ. Ӏарбо Ӏадат муха хуьлуш ду цунах, бусалба нехан Ӏадат ду иза, уггар дикачу нехан Ӏадат ду иза. То есть Ӏадат бохург ду вай лууш дерг, цара лелош хилла дерг ду бохург ду иза. Цара шайна юккъехь лелош хилла ду бохург ду иза. ТӀаккха иштта жахӀл хилчахьа, адамигахьа кхетам боцуша, гӀалат ваьлча, гӀалат ваьлла аьлла къонах хила веза саг дуй хьуна, къонаха тур лаьцна дар ца тоьа, ша гӀалат хилчахь саго признать дар, иза чӀогӀа майралла ю. وذلك يشتت رأيه, тӀаккха хьере хуьлу и саг муьлххаг хьаэца деза ца хууша, ويخرجه عن رتبة الاستقلال, тӀаккха независим ма ца хуьлу иза бан. ТӀаккха наха дуьйна лелавеш ма хуьлу и саг дуьйна. وخالف في ذلك الأحناف, хьанафийша хилпало йина, فلم يشترطوا أن يبلغ الإمام مبلغ الاجتهاد. ТӀаккха цара хӀун аьлла, خالف في ذلك الأحناف, хьанафийша хилпало йина оцу хьокъехь лаьцна. فلم يشترطوا, цара бехкам ца бина-кх. Ай, исключение ю кхузахь, кхаа мазхӀабо, хӀа, баха, Абу Хьанифас мегаш ду баха иза. أن يبلغ مبلغ الاجتهاد, муджтахид хила везаш хьакъ дац цигахь боху, условие яц цигахь боху цара. وذلك لتعذر الاجتماع. ХӀунда аьлча иджтимаӀ, вовшахкхетарна аьтту боцу дерг, таӀаззур, бехказло йолу дерг бохург ду. هذا الشرط, хӀокху бехкамангахь, مع غيره من شروط الإمامة في واحد. Иштта кхин йолу условишкахьа ю боху. فضلا مع غيره من شروط الإمامة, кхин йолу условишкахь ю кхунна боху, مع غيره من شروط الإمامة في واحد. Оцу цхьаннега доцучуьнгахь вукхуьнгахь хиплонаш ю шун боху. فضلا عن إمكان تفويض الإمام غيره من المجتهدين. Не говоря уже муджтахид верг гӀоттор доцург ду, и дуьйцуш дац шун боху. Муджтахид верг вуй, иза гӀоттуш ву, иза тӀаккха Ӏеламнехан барт хилла дацахь, дукхахболчеран аьлла ду иза вай ма-аллара. في الحكم гахьа, في الأمور التي تستدعي الاجتهاد والحكم بعد استفتاء العلماء. ТӀаккха хӀетте-ветте и фатва луш валахь и ша, цо ша шегара фатаваш лур ма яц и. Цо ша шегара фатаваш лур яц. ТӀаккха عن إمكان боху, فضلا عن إمكان, дуьйцуш дац цунна аьтту хилар, تفويض الإمام. Имам гӀоттор, имам гӀоттор, عن إمكان تفويض الإمام غيره من المجتهدين. Имам гӀоттор муджтахидах воцуш волу. في الحكم، في الأمور التي تستدعي الاجتهاد. Белхашкахьа иджтихӀад требовать деш долу. أو الحكم بعد الاستفتاء العلماء. Я Ӏеламнахаца договор, цул тӀаьхьа хьукм юкъадоккху цо. وذلك لأن المقصود هو الترتيب, цига лууш дерг хӀун ду, тартиб ю кхунна цига лууш дерг, порядок. Амма и нагахь санна эца Ӏеламнахана тӀе а оьхуш хетта волахьа, амма ша фатва ца ло цо, мажлис ма яц цуьнан ду, Ӏуламаъ ду. ТӀаккха цу меттига цо ша фатва ца ло, ша фатва ца ло, нагахь санна общего дела, если касается, бохург ду вай иза. Амма нагахь санна хетта волахьа, и хьеле хир волу элира вай. ХӀу тартибан оьшуш ду элира кхой цуьнгахь долуш ду Ӏилма. وذلك لأن المقصود, Ӏалашо ю цуьнгахь иджтихӀад хила, тартиб, порядок хилийтар хьукмангахь. Аз имам правленингахь, على وفق الشرع, шарӀо ма баххара. ولا فرق بين أن يعرف حكم الشرع بنفسه, башхалла яц цунна боху, цуьнан девзина хуьлийла иза, أو بواسطة الرجوع, я кхечуьнга цуьнга хеттан, мажлисиг хеттан, إلى أهل الذكر, Ӏилма долуш болу нахе хеттан. وإلى هذا ذهب الغزالي, чу аьлла мнение ю шуна иза боху. ЯлхолгӀа дерг العدالة, Ӏадалат бохург ду, нийсо яр бохург ду-кх вай иза ша маьӀна даьккхича. Делахь дуй хьуна, وهي التقوى, Делах кхерар ду боху цига лууш дерг. والورع, хьанал дерг даже Ӏаддитар ду-кх хьуна боху. ВарӀ бохург ду, иза набожность бохург ду-кх. Масалан, 10 хьанал ду хьуна, цхьаъ хьаоьцу хьайна цунах оьшуш дерг. Шадерг де аьлла ма дац иза. Шадерг де аьлла дац, шадолу хьанал хӀума де аьлла дац, шен хьашт дерг хьаоьцу цо оцу хьанал долчу хӀуманах. ТӀаккха иза ду боху Ӏадалат аьлча. Цундела даккхий къинош ларвелла вуй, ву де, ямартло-м кхуза юьйцуш яц. Дезертирство-м кхуза юьйцуш яц вообще. Кхетий вай? العدالة أن يكون صادق اللهجة. Ал-Ӏадалат бохург ду аьлча, иза дер ду, хилара бакълуьйш шен лахӀжатца, шен къамелехь дац, бакълуьйш ву иза. ظاهر الأمانة, хьагуш тешаме саг ву иза. Хьагуш тешаме саг ву иза. ظاهر الأمانة аьлча. عفيفا, маьрша саг ву иза. عفيفا عن المحارم, хьарам долчух ларвеллачарах ву иза, жима а, доккха а. Вай элира, даккхий къинош доцуш ву иза, кегийчарах ларлучарах ву иза. ТӀаккха عفيفا, маьрша волчарах. متوقيا المأثم, ларлучарах ву иза къинойх, элира вай. بعيدا عن الريب, шек долуш долчу хӀуманах гена ву иза. مأمونا, куфр дерг дуьйцуш дац кхузахь-м. Куфр дерг-м дуьйцуш дац. حكم بغير ما أنزل الله, Дала доссийна долчуьнца доцуш хьукм дар-м дуьйцуш дац кхуза. مأمونا في الرضا والغضب, ша реза волчу хенахь тешаме хила везаш ву иза, оьгӀаз ваханчу хенахь тешаме волуш хила везаш ву иза. مستعملا لمروءة مثله في دينه ودنياه. مستعملا, лелавина хила везаш ву иза, муруат бохург ду достоинство. Муруат аьлча ша боьршалла олу маьӀна доккху цуьнан, достоинство олу маьӀна доккху. Цхьаволчо сий аьлла маьӀна доккху. Кхетий вай? Дика ду, сий а, дозалла а ала йиш йолуш ду вай. لمروءة مستعمل, лелийна дозалла агӀор, сий долчу агӀор, مثله, и санна верг, динангахь а, дуьненгахь а. То есть лараме волуш, сий долуш хила везаш ву иза. Дозалла долуш хила везаш ву иза шегахь. Уважение ду-кх, почтение. ТӀаккха والاعتبار في العدالة, элира кхо муруат аьлча, хьадис хьаоьцучу хенахь хӀун элира вай цигахь, ирахь яа муьуш валахь. Ирахь яа меара цхьаболчу карахӀат, вукхара хьарам ду аьлла, элира вай. Цуьнга хьадис хьаоьцуш ца хилла цара. ТӀаккха кхузахь Ӏадалат аьллачуьнга чу вогӀуш ву иза, получается. И санна верг тӀаккха дуй хьуна, паччахьан хьокъехь лаьцна. Нагахь санна иштта верг воцуш, хӀинца ша долу сифаташ цхьатера ду-кх, ша йолу условиш цхьатера ю-кх массеран кандидатураш. ХӀокхуьнан, масалан, цхьаъ дуй хьуна, ирахь яа ма юуш ву, и нахана юкъахь яа ма юуш ву, наха яа ма ца юучехь дуй. ТӀаккха хӀара Ӏадвуьтур ву, гӀолехь верг хоржур ву. ТӀаккха цу меттиг баха: والاعتبار في العدالة بغلبة هذه المعاني. ГӀалибан дукха долчу хьолехь маьӀнаш далахь, тӀаккха Ӏедале ву-кх и баха. على أضدادها, дуьхьал догӀуш, противоположно долчун. فإن أحدا لا ينفك عن تخليط. ЧӀогӀа хӀоьттина ву со, сихвелла хьавеана, вицвелла бехк бан биллаш мелла а дуй хьуна. Хьалла дика дац-кх. فإن أحدا لا ينفك عن تخليط. Цхьаъ дуй хьуна нагахь санна, فإن أحدا لا ينفك, дӀакъаьсташ доцуш дукха хьо бу, عن تخليط, эдарх, إذ لا يعرف أحد بمحض طاعة حتى لا يتدمخ بمعصية. إذ لا يعرف аьлча гӀолехь хир ду أحد, цхьаъ вовзаш вац بمحض طاعة, цӀена дуй хьуна муьтӀахь хилла аьлла, бех валлалц иза Ӏосалца аьлла. То есть, Ӏосалх цӀена волуш хила везаш ву иза бах, дукха иза бех вала воцуш. ولا أحد, Ӏосалца ду. ولا أحد بمحض المعصية حتى لا, то есть цхьа а ма вац вай Ӏосал йоцуш. Делахь, шен ма хуьлу цӀена верг хила везаш ву-кх вай хоттучу хенахь. ولا أحد بمحض المعصية حتى لا يقدم على طاعة كما قال الشافعي. Иштта, ولا أحد بمحض المعصية حتى لا يقدم على طاعة. Масалан, шиъ ву-кх вай, цхьаъ Ӏеса верг ву, цхьа жима оцу вопросангахь, цхьа вопросангахь. Важа Ӏеса воцург ву. И Ӏеса воцург хӀоттийр ву-кх. Ша долу условиш йохуш ю, цхьаъ йоцург, масалан, цхьаннигахь эшам бу-кх. И тӀаккха юхатуттур ву-кх иза. ТӀаккха ШафиӀис ма-аллара боху. Иза ШафиӀис ма-аллара ду-кх боху. ولكن من غلبت طاعته معصيته, нагахь санна валахьа, Далла муьтӀахь хилар сов дерг валахьа, Ӏосалла а, тӀаккха وسيرته حسنته وساءته سيئته боху. Ай, цуьнан дикалла, къайлаха йолу цуьнан дикалла, также дуй хьуна, ساءته, гӀо долуш, цуьнан гӀо дерг гӀо а долуш, дика дерг цуьнан дика а долуш, فذلك هو العدل, иза ду-кх хьуна боху нийса дерг боху. Ай, Ӏадалат бохург ду, справедливость, справедливые условия ю-кх шуна цуьнгахь боху, оцу цигахь. الذي يكون أهلا للشهادة والقضاء والإمامة. Иза ву-кх шуна боху, ахӀланна ша хьакъ долуш, шахӀадат, тоьшалла хӀотто, къеда хӀотто, имам хӀотто. جمهور علماء سؤال على اعتبار هذا الشرط, жумхӀурш дукхахболу Ӏеламнаха аьлларг хӀун ду аьлча, хӀара бехк ма аьлла цара дукхахболу Ӏеламнаха. في الإمامة العظمى, общий волуш имаман хӀоттучу хенахь ду шуна аьлла. لأدلة كثيرة. Хетий, общий волу имаман. Имаматул Ӏузма аьлла жайни чохь хьахадо пачхьалкхан бусалбанех, цигахь хьахадо шуна цара. Цигахь оьшуш ду олий шарт. Кху кхузахь хьахадо Имаматул Ӏузма олий. ЖумхӀурш аьлларг. قوله تعالى في قصة إبراهيم, делахь дуй хьуна, кхин вацахь, верг дуй хьуна кхачам бийр бу вай, кхин вацахь. Кху кхузахь аьлла хӀинца. وجمهور العلماء على اعتبار هذا الشرط في الإمامة العظمى, жумхӀурш дукхахболу Ӏеламнаха Ӏедале хила везаш ву аьлла, и услови Имаматул Ӏузмайгахь ду аьлла. Ӏедале хила везаш ву аьлла, дукхахболу Ӏеламнаха. Амма оцу Имаматул Ӏузма бохуш долу жайна дарий, عند أهل السنة والجماعة, цу чохь шен бехкамаш буьйцучу хенахь, цо цигахь хьахадо, пачхьалкхан бусалбанех хьалхаваккхаш хила дезаш долу бехкамах бехкам бу аьлла. قوله تعالى, Дала аьлла Къуръан чохь, ИбрахӀим-пайхамаре хьокъехь лаьцна дуьйцучу хенахь, Суратул Бакъара чохь 134-й аят ду бохуш ву сура. 124-й ду шуна. قال إني جاعلك للناس إماما, аьлла АллахӀа ИбрахӀим-пайхамарига, ша хьо имам вахийташ ву боху АллахӀа цуьнга, ИбрахӀим-пайхамарига. قال إني جاعلك, ша хьо веш ву нахана имам аьлла. قال ومن ذريتي, шен зурриятах бийр буй ахь аьлла ИбрахӀим-пайхамарс хаьттина АллахӀига. قال, АллахӀа жоп делла ИбрахӀим-пайхамарига: لا ينال عهدي الظالمين. لا ينال, кхочуш дац аьлла ИбрахӀим-пайхамарига Дала, шен Ӏахда, шен договор боху ду-кх иза, имам гӀоттор, зуламдай гӀоттуш бац цига боху. Керста ваьлларг гӀоттуш вац цига, муртад верг гӀоттуш вац цига, даккхий къинош летуш верг гӀоттуш вац цига. Кхетий вай? لا ينال عهدي الظالمين, зуламдай гӀоттуш бац имамаш бусалба нахана. وفي قوله تعالى, иштта аьлла Дала кхечу аятехь, لا ينال عهدي الظالمين аьлча, Бакъарат чохь долу хӀара аят дуй, далил ду боху. بطلان إمامة, имам хуьлуш вац аьлла, ظلمة, зуламдай бусалба нахана имамаш хуьлуш бац аьлла, изначально гӀоттучу хенахь. والفساق, нечестивцаш буй, даккхий къинош летуш бу уьш. وقد نص على ذلك كثير من المفسرين, дукхахболу тафсир Ӏеламнаха далийна ду боху тафсир деш оцу аятан. أحكام القرآن лиджассаса хьажа боху, Фатхьул Къадир Шавкани чуьра хьажа боху, жайни чохь. ومنها أنه شرط معتبر في الشاهد والقاضي. ТӀаккха, منها, цунах иза бехкам бу аьлларг бу боху, лараме болуш болу бехкам бу, Ӏадала аьлчахь, справедливо хила веза аьлчахь, في الشاهد, тоьшалле гӀоттуш волу сага, къеда гӀоттуш волахь а, فأولى أن يعتبر. ТӀаккха нагахь санна тоьшалле гӀоттучу хенахь сага, къеда гӀоттучу хенахь сага, и Ӏедале хила везаш ву аьллачахь, и бехкам хилчахь боху. Кхетий, и услови, лараме болуш болу бехкам бу иза боху, и услови. Къедангахь, тоьшалле гӀоттуш волчуьнгахь, فأولى, тем более, хӀетте-ветте а боху, أن يعتبر في الإمام الأعظم, воккха имам гӀоттучу хенахь. ТӀаккха амир гӀоттучу хенахь имаратана, цхьа штат тӀера ду-кх вай, цуьнан гӀоттучу хенахь, я вилаятана хӀоттучу хенахь бехкам бу иза, амма тем более боху, воккха имам массо а бусалбачу нахана гӀоттучу хенахь хӀетте-ветте боху. كما قال تعالى, АллахӀа ма-аллара Къуръан чохь: ЧӀогӀа къаьсса суна. ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. Сурату ТӀалакъ чохь ду иза далийна. ТӀаккха ذوي عدل аьлча, шайна юккъера Ӏедале волуш волу саг и хӀоттаве аьлла Дала. منكم, шайх волуш волу, бусалба нах волуш волу. Бусалба нах шаьш шайна юккъе Ӏедале верг хӀоттаве боху. Ӏедале бохург ду, цу гуш верг, вай элира-кх дуй хьуна, даккхий, доцучу къинош, кегийчарах ларлуш, шек долчу хӀуманах ларлуш, хьанал дерг, хьашт дерг бен хьа а ца оьцуш, ша долу хьанал хӀума дан гӀерташ волуш. وأقيموا الشهادة لله, Делан дуьхьа цӀена дуй хьуна, дӀахӀоттаде боху тоьшалла дуй хьуна. ТӀаккха, ومنها, цунах ду-кх, أن الإمام منتدب للنظر في مصالح المسلمين. Иза хӀоттуш ма вай боху, бусалбанийн маслахьаташ лардан аьлла хӀоттуш ву иза боху бусалба нах. فكيف يصلح الفاسق للإمامة؟ ТӀаккха муха мегар ву боху фасикъ волуш волу саг дуй хьуна, къола деш волу саг, къаьркъа молуш волу саг, боьха бага етташ волу саг, тӀаккха нахана Ӏиттарш еш волу саг, ямартло волуш волу саг, бусалба нахана, бусалба пачхьалкхана ямартло волуш волу саг, паччахьана ямартло волуш волу саг, тӀаккха муха хӀоттийр ву общий долуш долчу балхашна боху. Кхетий вай? Иштта хьал ду. Кхо кхузахь боху хӀинца. وما الإمام إلا لدفع الشر. Имам хӀоттуш ма ву боху нахана тӀедогӀуш долу зе дӀадаккхархьама. Кхетий шу? Стенна хӀоттуш ву иза? Зе дӀадаккхар хӀоттуш ву. وردع الأمثال. Иштта и санна болу нах тӀе ца кхийдийта. Оцу даржашна цундела хӀоттуш ма ву иза боху. Вай хьахийра кхузахь имаматул Ӏузма аьлчахьа, даржангахь сутара верг вуй, иттолгӀа бехкам элира кху имаматул Ӏузма عند أهل السنة والجماعة аьлча, иттолгӀа бехкамангахьа, عدم الحرص على الإمامة, имам даржан, дарж даккха гӀерташ сутара волчарах вац иза боху. Кхетий вай? ЧӀогӀа хӀоьттина хьал долуш де ду сан. Иштта, بارك الله فيكم, мел бӀагур хьийзаш ву со, цундела боху аса. КъинтӀера довлуш. ХӀа, кхо кхузахь боху: أليس بعجيب استرعاء ذئب؟ أليس بعجيب, тамашийна хӀума дац тӀаккха боху. Ахь айхьа дуй хьуна борз гӀоттаяра Ӏуналла дан хьайн жан дуй хьуна. Ахь айхьа борз гӀоттичахьа, оцу жана Ӏуналла де аьлла, тӀаккха цо и жа дуур долуш хилча, иза барзо дуй хьуна. Ахь айхьа муха гӀотто иза, и паччахь бусалба нахана, и бусалба нах цо бухкар болуш хилча, бусалба нах ша хӀаллакбийр болуш цо хилчахьа, дола дан а ца хиъна, цуьнан бехкамаш бац, цуьнгахь болуш хила безаш болу бехкамаш бац цуьнан, цхьаболу бехкамаш единогласие йолуш бу, цхьаберш единогласие йолуш бац, элира вай шуьга. ТӀаккха ша болу Ӏеламнех барт хилларг бусалба хила везаш ву иза. Цу тӀехь цхьа а къамел дац. Кхетий вай, Ӏеламнех ду. Къуртубичо хӀун аьлла: ولا خلاف بين الأمة في أنه لا يجوز أن تعقد الخلافة لفاسق. Имам Къуртубичо фасикъ волуш волу сагана тӀаккха Ӏакъд хуьлуш яц бо, барт хуьлуш бац бо, присяга хуьлуш яц бо, фасикъ волуш волу сагана, даккхий къинош летош волуш сагана. Кхетий вай? Къаьркъа молуш хуьлийла иза. ТӀаккха тӀемах дуй хьуна, ведда фасикъ хуьлийла иза, тӀемах ведда дуй хьуна, дезертир олу цунах. Иза хӀоттуш вац. Я дуй хьуна, тӀаккха бусалбане ахча диъна хуьлийла, бобераши ахча диъна хуьлийла иза. Я дуй хьуна, тӀаккха кхидолу даккхий къинош ду-кх вай цунах, шен дош лар ца деш, ямарт хила, цхьаъ уза хила, шозза хила, кхуза хила дуй хьуна, иштта беш бу, балхашкахь дуй хьуна, керстанахца ямарт хила бу, характеристика гӀо йолуш бу. ТӀаккха ишттанаш бусалбанаха шайн пачхьалкха, шайн цӀий а, шайн сий а, шайн даьхни доверять ма ду бусалбанаха и санна болчу нахана. Хи далаш сан. ТӀаккха, يقول الإمام Джувайничо баха: فأما التقوى والورع баха. Такъва вал варӀ боху хӀун ду аьлча, аьлла имам Джувайнис, أما التقوى, Делах кхерар, والورع, набарзность боху хӀун ду элира вай иза, Ӏаддитар, хьанал дерг Ӏаддуьту цара, шайна оьшуш дацахь. Масалан, хьуна бӀагур хьоьжуш молу ахь хи урокехь. Кхетий вай? Хьайн бӀагур ца хьийзийта хьуна. Амма, بارك الله فيكم, и бӀагур хьийзаш боцу, хьашт доцу хи мила гӀуллакх дуй, дац урок прерывать ца ярхьама. Амма хьашт хилар бахьана долуш, легаш дакъаделча, бӀагур ца хьийзийта бахьанашна ду иза. Кхетий вай? إمامة العظمى аьлчахь вай дуьйцучехь, имам Джувайнис хӀун баха: أما التقوى, Делах кхерар, ورع, хьанал дерг даже долуш Ӏаддитар шен хьашт дацахь, فلا بد منهما, ца хилча йиш йоцуш ду кхунца имамангахь баха. إذ لا يوثق بفاسق في الشهادة. Фасикъ волуш волу стаг тоьшалле хӀотто мегаш ца хилча баха цо. Фасикъ волуш волу стаг свидетелем хӀоттуш ца хилча баха. على فلس, масалан, цхьа даьхнин ду-кх вай дуьйцург дац. فكيف يتولى أمور المسلمين كافة؟ Цхьа жимачу хӀуманна дуй хьуна боху ду-кх иза. ХӀоттуш и ца хилчахь, доккхачу хӀуманна бусалбанех пачхьалкхана, бусалбанех паччахь и хила а, أهل الحل والعقد бохуш, люди силы и власти юкъе ца воьду иза, я доккха дарж дуй цу юкъе ца воьду иза. Кхетий вай? والأب, масалан, فاسق, да фасикъ саг ву-кх, даккхий къинош летош ву иза. Ламаз деш вац саг, допустим, и вообще кхераме саг ма ву. И дарже муха вогӀуьйту бусалба наха? Кхетий вай? ТӀаккха, والأب فاسق, фасикъ волуш волу да ву, مع فرط حدبه وإشفاقه على ولده لا يعتمد في مال ولده. Ай, да ву-кх, допустим, цуьнан даьхнингахь, оцу дега доверять ца до фасикъ волуш волу да, молуш ву иза, уьйраш ву и, допустим. Цу дега и даьхни доверить дийр дац боху, иштта валахь иза. Кхетий вай, хӀунда? Фасикъ волу дела. Фасикъ волчуьнга доверить дахь, да цу шен доьзал дукха безар бу цуьнан. Шен доьзал ларбан а гӀортар ву иза, цуьнан даьхни лардан гӀортар ву иза. Делахь а, тешаме вац иза боху да. Кхетий вай? Нана иштта, допустим, нечестивца юкъа тоже ду, хьиджаб лелош яц иза. Кхетий вай? А тешаме и ца хилчахь, хьаьнгахь вуьтур ву доьзалхо, зудий, майрий дӀасадаьллачул тӀаьхьа, хьаьнгахь вуьтуш ву доьзалхо? Даий, наний ду. Нанас хьиджаб лелош яц, доьзалхо цуьнга вита ма ца виту. Я нана дуй хьуна майрачуьнга ладугӀуш яц. ТӀаккха зудчуьнгахь вита ма ца виту тӀаккха доьзалхо развод дечу хенахь. Кхетий вай? ШарӀан законашца къади хьажа ма хьожу, Далла муьтӀахь ерг муьлхарг ю, зуда юй иза. Нагахь санна зуда Далла муьтӀахь яцахь, тӀаккха шен цӀийнден муьтӀахь яцахь иза, цуьнгахь доьзалхо ма ца виту тӀаккха. Иштта дуй хьуна дегахь, масалан, Далла муьтӀахь вацахь иза. Иштта цуьнгахь ма ца виту иза ду, тешаме вацахь. Далла муьтӀахь гӀолехь волчуьнга вуьтур ву, элира вай хьалха фикъхьанчо. Бехк билаш. Бисмиллах. Имам Джувайнис аьлларг и дара вай: «فكيف يؤتمن في الإمامة العظمى فاسق لا يتقي الله؟» Бусалбанийн пачхьалкхехь оцу имаматул Ӏузма, оцу дарже муха вуьтур ву боху фасикъ волуш волу саг дуй хьуна? Кхетий вай? Къаьркъа молуш хуьлийла иза, я кхидолу даккхий къинош, вай язйина жайна ду, «70 больших грехов» аьлла, YouTube чохь лекцеш ю шуна, ладогӀа луучунна, чу довлий, жим-жим ладогӀа, и даккхий къинош долуш волу саг вуй, и ца хӀотто цига тӀаккха ду. Цуьнан хьакъ дац бусалбанийн нахана хьалхавала. لا يتقي الله، ومن لم يقاوم عقله وهواه ونفسه الأمارة بالسوء ولم ينتهض رأيه بسياسة نفسه فأنى يصلح لسياسة خطة الإسلام. ТӀаккха кхузахь боху, шен дегӀан дола деш воцучо, шен хьекъалан дола деш воцучо, шен дегӀан дола деш воцучо бохург ду, шен дегӀан деза дезарг лелош ву и саг. ХӀава бохург ду. Шен дегӀан деза дезарг не просто къаркъа муьлуш, сектант ву и, допустим. ХӀоттуш вац иза баха. Сектан сагатдийр ду цо, динан сагатдийр дац цо, къоман сагатдийр дац цо. وهواه ونفسه أمارة بالسوء, амма дегӀ дуй, и ша дуй хьуна, хьан дегӀан чохь кхоъ нафс ду баха, кхоъ са ду баха хьан дегӀан чохь. Цхьа жимма гӀо хьал ду шуна суьйла, цундела ву шуна со иштта. Цхьа хьал ду боху, أمارة بالسوء аьлча, хьоьца жин ду, хьоьца хьан са а ду. Хьан сано хьоьга дуй хьуна гӀо хӀума де баха. Хьан сано. Хьан сано некъ ца билча, оцу жино, оцу шайтӀано дуй хьуна хьо хӀаллакван ца волало. Хьан сано. Хьайн са дуй, и лардан дезаш ду ахь уггаре хьалха. أمارة بالسوء аьлларг иза хьан са ду. ШозлагӀа са ду, лаввама олуш долу са ду. النفس اللوامة аьлла Дала Къуръан чохь. أمارة بالسوء аьлларг ду, лаввама аьлларг ду. Лаввама бохург ду аьлча, иза де ду, ша-ша дуй хьуна, ша-шена дов деш, ша-шена таӀзар деш. ТаӀзар муха до цо? Тахана ас боьха дош алахьа, ас сагӀа доккхур ду-кх ас сайн хӀора боьха дошан тӀера. Тахана ас хӀара къа дахьа, масалан, цхьа къа ди-кх аса, аса 100 раз астагӀфируллахӀ эр ду-кх. Масалан, цхьа боьхачу меттиг, вочу меттиг хьежи-кх хьо, ахь хьайн дегӀ воспитать деш, и къа признать дина, тоба деш, хьайн тӀехь воспитание йо-кх ахь. Кхетий вай? И саниг хьо ловза ца войту-кх ахь хьайн саниг. Лаввама олуш дерг ду иза. Лаввама бохург ду уже хьалха христианша, шииташа деш хӀун ду аьлча, цара деш дерг сектантство ду, тиладалар ду, вообще галбовлар ду. Цара шайн дегӀа тӀе етташ ю хӀуманаш. Шииташа до иза, христианшкахь хьаэцна цара иза. Бусалба наха Далла муьтӀахь долчунца воспитать бо шаьш. Кхетий вай? Бусалба наха Далла муьтӀахь долчунца воспитать до, шарӀангахь деана долчунца воспитать бо цара шайн синош дуй уьш. ШозлагӀа долу са элира вай лаввама ду. То есть, лаввама бохург ду, хьо бессовестный аьлча, оьрсийн маттахь муха хетар дара хьуна цхьаммо, хьайга хьо бессовестный ву аьлча? А туркоша олу-кх шарафсиз аьлча, уггаре цхьа гӀо, цхьа проклятие йолуш санна ду-кх и туркоша ду. Цхьа шарафсиз бохург ду, цхьа лаххара ду хьуна достоинство йолуш саг ву хьо бохург санна ду иза. ХӀокху, то есть, ца дуй хьуна, нафсул лаввама аьлчахьа, иза ахь айхьа хьо порицать ву, а наха хьо валле. Кхетий вай? Айхьа хьо дуй хьуна дарже гӀерташ валахьа, ахь хьо гена ваккха оцу даржах дуй хьуна. Юха кхозлагӀа са ду, нафсул мутмаинна, оцу цхьана са чохь, оцу цхьана дегӀан чохь хуьлуш ду и кхо са. Кхо хьал бохург ду шуна иза. Кхо хьал оцу сани. ТӀаккха нафсул мутмаинна аьлчахьа, паргӀат долуш долу са ду иза. ХӀинца дуй хьуна хьайн дегӀ перебороть дина ахь. ПаргӀат долуш долу са ду иза, Делан ахькамаш тӀаьхьахӀоьттина ву хьо. Играш ца ловзу хьо. Играш дукха хан йой и хаьа хьуна. Цхьа жимма ловза а левзина, и хьанал далахь а даже, учёба важнее ю суна, сан дин суна важнее ду суна олуша, ахь лаввама бохург ду, айхьа хьо порицать ву ахь. Дика ду, кӀирнах цхьа Ӏуза левзи хьо. Сов ма валахь, сан ваша. Оцо Ӏеха вахана игромани йо хьуна цо. Гена ма ваьлла, дика ду. Гена ца ваьккхи ахь хьо. Кхетий? И хьанал ду хьуна. Ну, хьанал дерг играш ша деш дац, чирк долу играш ду шуна, ларлолаш царах ду. Цхьа поклонаш еш ду, играш ду. Хьарам долу игра ду иза, поклонника, амма ша цхьа идолан поклон еш, и ширк ду. Юха дуй хьуна, кхозлагӀа долу са спокойная душа бохург ду иза. Уже и спокойный, ахь хьо стадишкахула дехьа ваьккхина бохург ду иза. Кхузахь аьлча, нафсул аммарату биссу аьлча, ва лам янхӀад элира цу Жувайнис аьлла долу дош объяснять деш дара вай. Ва лам янхӀад раъяхӀ, шен мнение царна хьалаволуш вац иза. ХӀунда вац? Потому что иза оцу стадехь вац, иза имам воцу стадехь вац, иза шен мнение царна мустакъил элира кхо, ша независим вац иза. Бисиясати нафси, ша шен дегӀан дола деш воцуш волу пачхьалкхан дола дан гӀерташ ву и саг дуй хьуна. Ша шен маттан дола деш воцуш волу и саг, пачхьалкхан дола дан гӀерташ ву и саг, ла хьавла ва ла къуввата илла билла, валлахӀи, хӀун ду те суна хилларг? Фа анна яслухьу ли сиясати хиттатил ислам, тӀаккха бусалба дин лардеш, бусалба нах ларбеш, цуьнах хӀун паччахь хир ву, цуьнах хӀун Ӏуналла деш дахар ву бусалба динан, бусалба нахана. Цундела генавоккхуш боху имамул Джувайни ал-Хьарамайни бохуш волчо, и санна волу саг дойн мегаш вац. وقد خالف في ذلك الأحناف. Хьанафи мазхӀаб болчара хилпало йина оцу хьокъехь лаьцна. Цхьа жимма собар деш дичахьа, хӀинца чекхдевлла шун вай. ХӀара ши абзац ялийна. وقد خالف في ذلك الأحناف. Хьанафийша хилпало йина баха, فأجازوا, цара магира баха хьанафийша, إمامة الفاسق, фасикъ волуш имам гӀотто. مع كراهة, дика дац баха цара, карахӀат ду баха цара гӀотто. لما ورد من وجوب الجهاد. لما ورد баха, деана долу дела, важиб дар джихӀад дан, مع كل أمير برا كان أو فاجرا. Амир хуьлийла иза фаджир волуш ву, распутник бохург ду, кху даккхий къинош летош ву бохург ду иза, кхетий, распутник аьлча бехк ма биллалаш, даккхий къинош кхузахьа, зинаш деш декъ дуй хьуна. Может быть, къаьркъа молуш хила там бу, может быть, гӀийбаш деш хила там, может быть, стаг вина хила там бу цо, кхетий вай, фаджир аьлча даккхий къинош бохург ду вай. Далла муьтӀахь волуш ву имам хуьлийла иза, я Далла Ӏеса волуш ву имам хуьлийла иза. Но хӀара Ӏеламнаха муха дала догӀу аьлча, изначально и дӀахӀоттучу хенахь Далла муьтӀахь волуш верг хила везаш ву дӀахӀоттуш. И галваьллачул тӀаьхьа, даржо галваьккхинчул тӀаьхьа, даржах кхета а ца кхетта, шена Дала делла долу и даржа, и хӀунда делла ду, наха векал вина ву иза. Наха векал вина ву иза шайн болх лелабе аьлла. Ямарт ваьлла и, масалан, Ӏеса ваьлла и, ямарт ваьлла иза. Ницкъ кхача дӀаваккхар ву иза. Ницкъ ца кхача дӀаваккхар вац ямарт ваьлла оцу даржан. Кхетий вай? ТӀаккха ницкъ ца кхача дӀаболча хӀун боху, дӀаваккха а ваьлла, керста наха коча бахкийта мегар буй аьлча. Мегар бац те керста нах коча бахкийта. Хьо имам дӀаваккха а ваьлла, ахь керста наха чу бахкийтахь ахьа, я керста нахана атта дахь, ахь атта дахь бусалбанийн гӀуллакх, гӀелбахь ахь бусалба наха, бусалба нахана ямарт хилчарах ву хьо тӀаккха. Хьайн багаца даже, кхераме саг ву хьайн багаца. ТӀаккха кхузахь боху. ولما ثبت من صلاة الصحابة خلف الأئمة الجور. Иштта сецна долу дела сахьабаша имамаш тӀехь ламаз ма диний баха, даккхий къинош летош болу имамаш буй царна. Как Хьаджжаджа санна, масалан, кхиболу имамаш санна дуй хьуна. ورضاهم بتوليهم رئاسة الدولة، وقد أجيب عن ذلك بأن هذه كانت حالة قهر وتغلب وليست حالة الرضا والاختيار. ТӀаккха вай элира, хьалха изначально чувел, то есть изначально дарже хӀоттина ву иза Ӏедале волуш, цул тӀаьхьа дуй хьуна, галвала там бу иза. Я нуьцкъала хьадаьккхина ду и дарж, церан выбор йоцуш. Ну, цунна тӀаьхьа хӀоттина ламаз дан мегаш ду, цо билггал керстанал дина дац. ТӀаккха цунна тӀаьхьа хӀоттина джихӀад дан мегаш ду, цунна тӀаьхьа хӀоттина хьаьж, Ӏумрат дан мегаш ду. Кхетий вай? Ну, вайчара, цхьаболу нах, бусалба наха, джахӀил наха ца магадо-кх иза. Кхетий вай? Ца магадо-кх джахӀил наха, джихӀад дан ца магадо, тӀаьхьа хӀоттина, керста стагана тӀаьхьа хӀоттина магор ду цара, амма бусалба стагана тӀаьхьа хӀоттина дан магор дац цара. ТӀаккха ورضاهم баха, بتوليهم, цара дӀахӀоттор уьш, тавлиятан бохург ду-кх иза, вилаят, даржан бохург ду иза. رئاسة الدولة قد أجيب عن ذلك, Ӏеламнаха жоп делла оцу хьокъехь лаьцна, нуьцкъала хьадаьккхина дарж дара боху цо иза. Нуьцкъала хьадаьккхина долчу хенахь цу меттига ладогӀа дезаш бу-кх, цӀий ца Ӏанийта, ямартло ца хилийта. وليست حالة الرضا والاختيار, церан харжам боцуш хьал ду иза баха. Ламазехь дӀахӀоттуш ма вай баха, ламазехь. ولأن الصلاة لا تعلق لها بحقوق الغير بخلاف الإمامة التي تتطلب القيام بالحقوق وتنفيذ الحدود. ТӀаккха لأن الصلاة, ламаз долу дела баха кхинца. لا تعلق لها, хоттадала дац ша ламаз. Нехан хьакъашца, Делан хьакъ ма дай ламаз бу. بحقوق الغير بخلاف الإمامة, имамат дуьйцуш дац цо, бо противоположный имамату, التي تتطلب القيام بالحقوق. Оцу имамато требовать деш дерг хӀун ду? Нехан хьакъаш ду требовать деш дерг. بالحقوق وتنفيذ الحدود. Нехан хьакъаш кхочушдар, тӀаккха хьукманаш кхочушдар, хьукманаш дуй, Делан дозанаш бохург ду. وجباية الأموال, даьхни гулдар, закат хуьлийла, налог хуьлийла шариатский. من وجهها, шен агӀо дуй, وصرفها, хьагулдан дезаш ду, я дӀадала дезаш ду, иза في أهلها, хьакъ долчарна. وكل ذلك, имам волчун ду иза. Имам волчун, имам хӀотто иштта оцу хӀуманна. وكل ذلك لا يؤتمن عليه الفاسق. Фасикъ волуш волу саг тешаме вац боху, нехан ахча хьа а гулдина, шен кисана дуьллу я ахча хьалакхесса буьйлало. Неправильное распоряжение йолу нехан ахчанца, бусалба нехан ахча ду иза. الفاسق فالقياس لا يصح, кхузахь къияс, аналоги мегаш яц хьуна баха. وقد حقق بعض الباحثين, цхьаболу бахьс еш болу Ӏеламнаха, исследователаша, أن الصحيح дерг хӀун ду аьлла, في مذهب الأحناف, хьанафийчийн мазхӀаба чохь, هو اعتبار العدالة, лара дезаш ду боху Ӏадалат, справедливый хила везаш ву аьлла вай хьахийна условие иза. في حال الرضا والاختيار, уьш реза болуш цара хоржучу хенахь, цара харжам болуш цара хоржучу хенахь. بدليل ما نصوا عليه من أن الإمام يعزل بالفسق إلا لفتنة. Цара шаьш ма-аьлла боху, далил царна дуй хьуна, имам дӀаваккхаш ву фасикъ валар царна аьлла, цара шаьш ма-аьлла боху, фитана хуьлуш дацахь цуьнах, боккха бохам хуьлуш бацахь цуьнах. Вай элира-кх, масалан, имам дӀаваккха а ваьлла, керстанах чубахкийтина, керстанахана атта биш еш, иштта нагахь санна дацахь. А иштта нагахь санна цара деш делахь, ткъа цара еш ерг ямартло ю бусалба нахана, общий дуьйна, оцу أهل الحل والعقد бохучара. فإذا كان الفسق يمنع عندهم من استدامة الإمامة, нагахь санна цаьрга гергахь фискъал, и доккха къа ду-кх иза фискъал. يمنع юхатухуш делахь цаьрга гергахь имамство дӀадахьар бохург ду-кх иза. فأولى أن يمنع من انعقادها. Тем более инъикъад бохург ду, изначально дӀахӀоттучу хенахь, дӀа ца хӀоттавой тхуна боху бусалба наха цаьрга, кхетий, цуьнгахь и качество ялахь, и даккхий къинош. فيحمل ما جاء في كلامهم, и дуьгу хьуна боху церан дешнашкахь деана дерг, من عدم اشتراط العدالة. ТӀаккха иза дуьгу хьуна боху عدم الاشتراط. Ӏадам бохург ду кхузахь. СубхьаналлахӀ. فيحمل дуьгуш ду боху ما جاء في كلامهم церан дешнашкахь, في عدم اشتراط العدالة, условие яц аьлла, Ӏедале хила веза аьлла. على الحال القهري, нуьцкъала хьадаьккхина далахь а, والتغلب, я дарж хьадаьккхина далахь а нуьцкъала дуй хьуна. ТӀаккха طرق الاختيار للخليفة Фуад Нади бохуш ду, жайни чохь ду шуна далийна. ولا سيما وقد نص الجصاص бохуш волу хьанафи мазхӀаб бохуш волчо далийна ду боху صراحة على بطلان إمامة الفاسق. Цо боху фасикъ саг дӀахӀоттучу хенахь, изначально хьалххе дӀахӀоттучу хенахь, дӀа а хӀотталле, дарже дӀахӀоттучу хенахь иза, фасикъ саг дӀахӀоттучу хенахь, цо аьлла, хуьлуш вац иза боху. Фасикъ саг хуьлуш вац иза, дарж хуьлуш дац цуьнан боху. فقد ذكر عند قوله تعالى, Делан дош далийна цо, قال لا ينال عهدي الظالمين, зулам дайшна дарж хуьлуш дац аьлла Къуръан чохь. Сурату Бакъара чохь долуш ду дош. فثبت بدلالة هذه الآية بطلان الإمامة الفاسق وأنه لا يكون خليفة. Цундела бусалба нахана халифа, бусалба нехан пачхьалкхана хуьлуш вац боху фасикъ верг, ай Ӏедале воцург бохург ду-кх иза. ТӀаккха сабиӀан аьлча, кифаят аьлча, тӀаьхьа совцур ду вай тахана. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Бехк ма биллаш, цхьа жимма дика вац со.